Bonjour, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir ke mi rotrouv azot zordi dan sèt émisyon sur lé plant é pié d'boi ki pous isi La Rényon. Mi rapèl osi ke la majorité dé plant ke nou trouv isi dan nout péi la été inporté, sof, bien sir, sèt lé andémik, i trouv inikman isi mèm dan nout péi. Les vertus de la belle de nuit, Mirabilis jalapa. Alor, le patat, sétadir la rasine de la belle de nuit, li lé in pé noir, noir. Alor, se rasine-la, néna bann zéfé pou purjé, sinonsa, li lé bon pou demoun néna lé vèr. Li sé in diurétik, sétadir ke li fé bonpé pisé. Pou demoun néna problèm linflamasyon, problèm urinèr. Dan sèrtin péi, kom su koté Lazi é su koté Lamérik di Sid, banna i ansèrv sa kom afrodiziak. Li lé osi ansèrvi kom vèrmifuj, la disantri, problèm de disantri, problèm pou sak néna zoréyon, bann zabsé, tousala. É su koté le Pérou, si nou sa dan le mond, banna i itiliz le patat zoumine kom laksatif, diurétik é osi pou nétoiy lintèstin. É koté Lind, banna i kraz le bann patat zoumine é i mélanz sa ansanm poiv noir, i mélanz ali pou gérir la konjonktivit, banna i konsom, in. É zot i ansèrv osi le bann fèy pou géri bann zafèksyon kom bann shanpignon, bann kandidoz, komsa la. Dot péi ankor i ansèrv ali pou sogn la sifilis, bann problèm bann madam, sanm bann règ i arèt pa de koulé, i fini pi. San konté bann problèm néna in rapor ansanm le foi. Le bann fèy lé bon pou demoun na féblès, i ansèrv ali osi pou demoun néna la lèp, sinonsa bann demoun néna in boubou i géri pa. Bann flèr bèl de nui lé ansèrvi kom koloran pou la nouritir. Le bann flèr osi, la, i sèrv pou trété lèrpès, légzéma. É bien sir, néna in ta kont shoz pou dir si se plant-la ke nou trouv isi dan nout péi La Rényon, in plant ke la bezoin bonpé de fréshèr pou li épanouir a fon mèm. Pou finir, mi va koz ansanm zot si le bann grin se plant-la. Sé in plant ki pous bien dan la zone tropikal, su koté le Brézil, su koté La Rényon. É pou bann Zindien laba koté le Brézil, bann Zindien Asurani, banna i kraz le bann grin é zot i ansèrv kom poiv dan zot kuizine. Épi dan la kosmétik, le bann grin lé ansèrvi pou trèt la gal sanm légzéma. Alor, an gro, kosa i vé dir se plant-la ? Mi rapèl azot ki zoué pa ansanm zot santé. Avan d'utilizé in plant ou ot shoz, oubli pa, i fo demandé toujour lavi d'in moun i koné é i arèt pa zot trètman si zot néna avèk in médsin pou alé dirèkteman vèr lé plant. Fé konsèy azot, sé sak mi pé dir azot. Mèrsi d'avoir suiv sa. Ni artrouv pou la proshèn foi.